Felly, dwy elfen sydd i'r gair tafodiaeth, tafod, yna i'r cyfarwydd i bawb, ac iaith. Felly, iaith y tafod, felly yr iaith lafar fel rheol yw tafodiaeth. Felly, yn aml iawn, pan fydd bobl yn sôn am amrywio yn ôl daearyddiaeth yng Nghymru, mi fydd bobl yn sôn am iaith y de, iaith y gogledd, iaith y gogs yn y gogledd, iaith yr hwntws yn y de. A maen nhw'n meddwl am eiriau gwahanol, enghraifft mas yn y de, allan yn y gogledd. Mam-gu yn y de, nain yn y gogledd. Nawr yn y de, rwan yn y gogledd. Bod ni'n aml yn sôn am eiriau gwahanol yn y gogledd a'r de, weithiau mae'r un geiriau yn cael ei defnyddio drwy'r wlad, ond mae'r ystyr yn wahanol yn y de a'r gogledd weithiau. Felly cymerwch enghraifft fel fydda blin. Fi mor flin yn y de? Wel, blin, I'm sorry. Ond blin fel arfer yn y gogledd, angry. Felly, os oes yna rhywun yn y de eisiau dweud bod nhw yn angry, maen nhw'n fel arfer yn dweud bod nhw'n grac. Mae pobl yn aml yn gofyn hynny, lle mae'r ffin rhwng Cymraeg y de a Chymraeg y gogledd? Wel, mewn gwirionedd, does na ddim ffin bendant, a mae'n dibynnu ar y gair ydych chi'n edrych arno fo. Mae na ran o ogledd Ceredigion lle mae mas ag allan yn cael ei defnyddio. Felly ardal drawsnewid, dyn ni'n galw hynny, transition zone, lle mae gwahanol ffurfiau yn cystadlu'n erbyn ei gilydd. Dylen ni ddim meddwl mae dim ond geiriau'r gogledd a geiriau'r de sydd chwaith. Achos, os meddyliwch chi enghraifft am air Cymraeg am boi, iawn, mae gennych chi bachgen sy'n cael ei ddefnyddio drwy'r wlad, neu bachgen mewn rhai ardaloedd, ffurf safonol. Ond mae gennych chi eiriau mwy lleol, enghraifft hogyn yn rhan o'r gogledd, cog yn Sir Drefaldwyn, rhocyn yn Sir Benfro, a crwt neu crwtyn yn rhan o'r de. Felly, yn sicr mae yna eiriau lleol, felly nid mater o de a gogledd ydy popeth. Nid jyst geiriau sy'n amrywio, mae seiniau yn gallu amrywio hefyd. Felly, os meddylwn ni am y gwahaniaeth rhwng de a gogledd eto, yn y gogledd mae'r sain y yn bodoli. Felly, mae hynny'n bwysig ar gyfer gwahaniaethu geiriau fel tŷ, yw, a tŷ, haws. Yn y de, mae'r gwahaniaeth yna'n cael ei golli, felly tŷ a tŷ. Felly, mae'r cyd-destun sy'n bwysig. Mae'n gyffredin hefyd yng Nghymru i bobl amrywio y ffordd maen nhw'n negyddu bod. Felly, yn y gogledd, ydych chi'n mynd i glywed, dwi ddim neu dydw i ddim yn mynd. Yn y de, mae'n fwy cyffredin clywed ffurfiau fel smofi'n mynd neu sain mynd. Felly, cystrawennau gwahanol iawn yn y gogledd a'r de. Wrth gwrs, dwi wedi sôn am amrywio ar sail daearyddiaeth yn unig. Mae rhaid ni gofio hefyd, mae na ffactorau eraill. Felly, mae na astudiaethau yn dangos fod oedran siaradwyr, fod eu rhywedd, gender nhw yn effeithio, fod dosbarth cymdeithasol, ond hefyd y sefyllfa. Felly mae'n ddigon posib y bydd rhywun o'r de yn dweud mas mewn sefyllfa anffurfiol, ond mewn sefyllfa mwy ffurfiol, wrth areithio enghraifft, yn dweud allan. Felly, gadewch i ni wrando ar dafodieithoedd penodol o wahanol ardaloedd. Felly, dyma i chi enghraifft wych o Gwmtawe. Sylwch ar y caleti. Hynny di, mae'r cytseiniaid b, d, g yn troi yn c, p, t. Felly, mae gwybod yn troi'n gwpod, ac mae adrodd yn troi'n atrodd. Pacha wyliau gyda fi am ddysgu drifo, o'i just arto yn ar ffact. Newydd lando yn ôl o'r test centre. O'i ffili cael y bearings o gwbl. Bearing up, yw'r unig beth o'n llwyddo i wneud. Ond mwyn well na bearing down. A fi ffôn o Lawrence yng ngŵr. Mae fe wnt yn tîn fam. Smoco unan yn dwll fan o'n orchwel.
Mami, Meryl sy'n ma. Meryl. Meryl Mott. Wel, opwch a'ch dynedd mewn ar mwyndew. Now, I wedi ffili. Yes, failed the test, medda. Yeah, one of life's tragedies, I'm gwybod. O, cerwch chi weitha fe te. Lawrence, where's the car? Well, I expected you to pick me up at the test centre. Clamped? Beth sy'n meddwl clamped? Wedi clampo? Clewi clampa I ti mewn munud? Yes. Well, shift your stumps then. Yn Sir Benfro, mae yna lawer o bethau diddorol yn digwydd. Mae gair fel oes yn troi yn wes, a gair fel oedd yn mynd yn wedd. Felly, wedd. Wes. Pwllteri, gan Dewi Rees. Rown ni'n eistedd dwe, uwch ben Pwllteri, hen gartre'r erir ar arth a'r bwci. Stardinion taliedd fancol y dre, ddim un lleffelleth mor wyllt yw'r lle. All ffrwlyn y cownter a'r brethi'n ffansi, ddim cadw I drad uwch ben Pwllteri. Rydych chi'n sefyll fri uwch ben y dwnswn a drichyd lawr I hen grochon dwfwn, a hwnnw'n berwi rhwng creigau llwydon, fel stwceidi o lath neu olchon sebon. Mae meddwl amdano'r funud hon yn halar i'w isgryd drwy fy mron. Un peth amlwg yng Nghaernarfon ydy'r A yn y sillaf olaf ddiacen. Felly, ar gyfer gair fel capel neu ie, A sydd gennych chi, ia, a capal. Ac mae ia yn codi'n aml fel atodair, fel rhyw tag ar ddiwedd brawddeg. Iawn bwy? Oedden ni'n cael hop. Hop, ie, dawnsio, ie. Yn Feed My Lambs y Gynarfon. Ac y hogia Bangor yn dod lawr yn osferchar. Ac oedden ni'n cael ffeit cyn bys deg, ie. Ar y maes chi cyn nhw'n mynd adre. Ond, wel, pethau mynd o drwg I waith I ddeu gwir, ie. Achos plismin a bob peth, ie. Gwatchad hogia Bangor I ar y ffordd nôl. Achos o hogia dren I dyrnu nhw, ie. Pobl o'n pigo na ni, chi o. Rai ni gwffio nôl, dweud. Hogia wlad yn dod lawr nos adw, fyd, ie. Ac oedd hogia Gynarfon yn licio mynd ar ôl genod wlad, ie. Ond o genod wlad yn mynd ar ôl hogia Gynarfon, fyd, ie. Achos nhw'n well yn hogia wlad. Ei, wel, wyllu beidio dweud pethau fel o, ie. Mae'r hos unwaith eto'n ddiddorol iawn. Ffurfiau unigryw fel nene ene. Fyddwn ni'n dweud rhywbeth fel, hwnna'n fanna. Ond mae nene ene. A hefyd mae'r llafariad yn eitha main. Mae'r yn mynd yn a mae'r o yn mynd yn o mewn geiriau fel codi. A tori hyd yn oed ar gyfer tori coed. Glywir oedd pobl Rhws amser honno. Ac oedd hi'n gymdeithas glos pan oedd yn glywir, chi'n gweld. Dwi'n cofio parch Idri Jones oedd amser honno. Ac oedd o'n deud bod o'n cael ei ddeffro am handi 5 yn bore. Colliers yn chwyslog yn canu myner I ffordd i'r gwaith. I lawr y pwll cofiwch chi. A denne medde fo fel enne, o nene I mi medde fo fel enne, fel Hallelujah Chorus medde fo. Methu credu bod colliers yn canu ac yn chwyslo ar ei ffordd i'r gwaith medde fo, am handi 5 yn bore. A gwraig y collier wedyn yn, torri bwyd mewn tin ynddo, paratoi bwyd yn gynnar yn bore. A wedyn mi fysa collier yn mynd gytre, yn y pnawn, bath ar yr aelwyd. Wel, gorau golchi flaen y tân. Do'n am byd arall I folchi. Un o'r nodweddion mwyaf amlwg yn Sir Drefaldwyn ac yn Nes Ifeirionydd ydy'r A hir, yr A hir sydd yn troi'n e. Felly mae geiriau fel tad a mab yn troi yn ted a meb. Dwi'n ni'n begebus ddoth drosna, nid I fi addo mynd I ben hwyta ti ar môr. Mae rhywbeth yn siŵr o hapna. A sa neb o falith am nifel neu deryn fel y dylen nhw. Gito, wyt ti'n meddwl beth y plant gofio Halloween cyn i'r ysglofedd ci peron a'i bita nhw? Rhai fawr. A weldi'r hen wyddau na, fel y bo nhw, yn disgwyl cael yng nghefn I am ddwrnod mwyn cael mynd i'r cei ceirch a sbwylio'r crop.
O beth arall sy'n ficsio fi, ydy fod ar pen blant yma rhyddiog i gorddi. O dwi'n ni'n byd feddwl am blant dyddi yma. Maen nhw'n remp. Maen nhw'n remp am ddifetha bwyd a dillad. Ac wyt tithig eto yn sbio arnyn nhw fel pren gwely heb ddeud pwmp o dy ben wrthyn nhw. A finne yn rhed ar y treadmill yn rhwy'n ar y men llifa o fore gles hyd nos, a sneb yn deud pwmp, os a neb yn deud thenci wrthai. Ddeg oes. Gito? Oh, bloody hell. Tafodiaeth draddodiadol y De-ddwyrain ydy'r wenhwyseg, felly does na ddim llawer o bobl yn siarad gwenhwyseg heddiw yn y De-ddwyrain. Unwaith eto, ydych chi'n cael yr mewn llafariad hir, mewn geiriau fel Gymraeg, bech am bach, a ted am tad. A ydych chi hefyd yn cael a yn y sillaf olaf mewn geiriau fel petha a capal. Cerddoriaeth. Na ddyle fe gael. 2 blynedd yn y Royal College of Music a dyna weta sy'n wrtho fe cyn iddo fe fynd lawr i Gaerdydd o'i blaen nhw. Gwed ti wrthyn nhw, dy fod ti moyn 2 blynedd yn y Royal College of Music, Richard Emlyn, ma'n dwni. Ac fe weta sy'n hefyd. Mae'n diawl. Ond beth gynigon nhw iddo fe? 6 mis i ddysgu fod yn bricklayer. Yffarnden. A phan wrth odos, yna stop o'i dola. Victimisation. Am fod i ded yn gomunist, chi'n deall? Ond dyw Richard Emlyn ni ddim yn mynd yn frici. Fe o fala i am ni. Clywch. Ysgol ydy'r Rhydfelen, wrth gwrs, ysgol Rhydfelen, sydd wedi newid i henw yn ddiweddar i ysgol Gartholwg, ond mae bobl dal i sôn am Rhydfelyneg. Sôn ma'n wrth gwrs am un o dafodieithoedd newydd Cymru. Felly, yn aml iawn, mae'r rhieni'n dod o bob rhan o Gymru, ond mae yna dafodiaeth newydd yn ffurfio yn yr ysgolion Cymraeg yn y De-ddwyrain. Roedden ni wastad yn mynd i ysgol Gymraeg mewn bws. Taith double-decker trwy gwm llawn prejudice. Roedd pob taith yn daith tuag at realise o vision rhywun arall. Roedden ni'n ifanc i deall y wire wherefores, ni oedd y grand design. Roedd acen fi wedi concocto mewn ysgolion y cymoedd. Ymarfer bwrdd di oedd Bastard iaith oedd iaith fi, os fi'n onest. Rhyw fath o priodas odd rhwng iaith ac ardal roedd wedi anghofio eu Cymraeg ages ago. Roedd Cymraeg fi ddim yn real Cymraeg. A pan roeddwn ni'n 14, roeddwn ni wedi sylweddoli, pan roeddwn ni'n siarad, roedd hanner Cymru yn chwerthin ar pen fi, tra bod yr hanner arall yn cysau fi achos roeddwn ni methu treiglo. Beth roedd oedd case of pedigree. Ac roedd Cymraeg fi yn myngrel tang. Ac roedd sylweddoli neud i fi teimlo fel second class a useless. Achos wedi creu fi, roedd y Cymru Cymraeg yn rejecto fi. Fel Dr Frankenstein yn rejecto'r monster roedd wedi creato.